საქართველოს პრეზიდენტმა გლდანი მოინახულა მოსახლეობასთან შეხვედრაზე მას ხმა საკითხებთან ერთად საბჭოთა კავშირის პერიოდზეც ისაუბრა. მიხეილ სააკაშვილმა კომუნისტების დროს მუხიანში მისი ცხოვრების დეტალებიც გაიხსენა. Polor sami tüz gelmeyebilir. Akeden titkmes oryatası yarısı da saklı. Erti tüz gelmeyebilir. Polor samuşas. Birazcık bir daha kıyano sabçoda kavşış. Rakayt çorba bayık o. Televizyon şu muvişim netre. Sabçoda kavşış. Gazin su proyuk o. Tenin su proyuk o. Helpasa bir çoğu skolle bir cendat şu. Kargit ra. Teli bavşo bak. Gavize de istiyorum. Vedros gavdi timazı rakuyam. Gazde da. Mere ayse viz kavdi tavze. Şah sabçoda kavşışı zemela barakim. Kegolebas şu aplayınken çamu vardı da. Ar guaxsu, ar maxsu, tavzat bir rast bu iş kaldı koymuş. Der rokor, der amdi ikhar ve oldu, der rokri gebir oyu kokuma ocakşı.